Sarani sira ho entuziazmu hakat nakonu iha kampal Igreja Parókia Santo António Motael, hodi tuir liturjia no adorasaun da Krús. Tuir kalendáriu liturjia katólika iha mundu tomak, loron 18 fulan Marsu dedikadu ba Sesta-feira Santa. Nune'e mós igreja lokál, liuliu iha Parókia Santo António Motael, realiza loron sagradu ida-ne'e ho liturjia hodi hala'o adorasaun da Krús. Momentu ida-ne'e importante tebes ba sarani sira atu hanoin hikas Jesus nia terus no mate iha krús tanba ema nia sala. Oráriu selebrasaun Sesta-feira Santa iha Parókia Motael hahú iha tuku 3 lokraik, hanesan mós iha parókia sira seluk iha Dioseze Dili. Ho nune'e, molok selebrasaun la'o, sarani sira bá hola fatin ona iha kampal parókia nian, resintu igreja, to'o mai iha estrada forma nakonu ho sarani sira atu tuir selebrasaun loron importante ne'e. Iha Parókia Motael, liturjia Sesta-feira Santa ne'e prezide husi Padre Guilhermino da Silva, Pároku Santo António Motael, akompañadu husi Padre Venâncio da Costa Pereira no padre sira seluk. Liturjia iha loron ne'e la'o iha ambiente ne'ebé silénsiu ka hakmatek tebes, tanba liturjia iha loron Sesta-feira Santa ne'e mak loron ne'ebé sarani sira hanoin hikas Jesus Kristu nia mate iha krús. Momentu ida-ne'e hola parte série Semana Santa ne'ebé kulmina iha Páskua, komemorasaun Jesus nia moris hi'as husi mate. Maibé, Sesta-feira Santa komemora istória kona-ba Jesus nia sakrifísiu iha Gólgota, iha ne'ebé nia hetan krusifikasaun hodi hamoos ema nia sala. Eventu ida-ne'e fiar katak sai hanesan manifestasaun domin nian ne'ebé boot liu iha hanorin sarani sira, no fó mós esperansa sarani sira katak Jesus ne'ebé mate no sei moris hi'as hodi salva ema nia sala. Observasaun GMN iha Parókia Santo António Motael, sarani sira halo adorasaun ba Krús Santa no hetan oportunidade hodi rein krusifiksu. Hafoin ne'e, kontinua ho komuñaun hodi simu Jesus Kristu nia futar-isin no raan ne'ebé konsagradu tiha ona iha loron ida antes. Iha liturjia komuñaun nian, hafoin akompaña ho múzika komuñaun ne'ebé dirije husi grupu korál. Hafoin komuñaun, amu selebrante taka liturjia ho orasaun, no la iha sinál krús taka selebrasaun hanesan mós iha inísiu, maibé la'o iha silénsiu ka hakmatek nia laran. Ekipa kobertura, GMN.